Hello guys, yo pini neli tehem chinghon aphan chiklo jon throk kechok ani phinji pu. Throk angthan lo ma? Pu alangli ke nume lun ilun lun ya bang lo. Karbi ningkan nimi lutun ajo lo. Throk ketun lok lo jo non. Hangthu bahaji po. Somek pigi. Karikor atum bang mesen san ne ketun kedang atum. Piyaj pasek lo no. Klang lap lo ingnek mama na. Kedang pidun atum lo. Adang netum aphan toro lo. Hala ta loi ho. Ok kejok po non. Boi lai lo. Lang ok ke arlo ketun lok lo. Oh, langsung itu lo na. Ok kejok lo. Igro tum kemba. Broiler a-ok. Kadokave atum ta nanglangdun. Urtha. An chinghon aphan an phin dap rangpo. Lamen lote malom girja dopo, kardom kardi dodet te chinghon aphan an phinpo. Oh, sejam nang long ni. Hadak ami, sang adu keto ahut he. Lason asamo si nangpilo mati arlo ke sik lo. Nggit o kali lo. Han don angsam ho. Pulo. Raju lek tha pulok lo. Ketun kedang ahin ketang thai lo jo. Sik lap lo non girja dopo, girja dodet te. Han ke cheron chebak kecho. Chinghon aphan an phin lo jo non ke, Chinghon Terang aphan. An cho lok lo Chinghon Terang. Ok akeng bong kor po non. Pini video ke la-ansi kangton lo, kadokave aphanta dome thakme, kardom.